おはこん。おはこんばんは。SeigoのBrenのSeigoです。で、今日はあるチャレンジ動画をやっていきたいと思います。ね、ブレンさん。今日は、ブレンはちょっといるんだけど、お休みいただいて、私はチャレンジ動画をこれから撮っていきます。一人で。自分はもうアメリカに来て今もうほぼ3年ぐらいだよね。3年ぐらい経ってて、今はねアメリカで飲食店の方で仕事をしてるんですけど、アメリカに来る前よりかは英語力は多少上がったとは思うんだよね。私は本当に何もアメリカ来た時喋れなかったし、で今仕事でなんか英語使ってるっていうおかげもあって、接客のね英語は結構身についたんですよ。だけどなんか接客の英語を身についてるんだけど、なんか日常会話の英語がまだねうまく聞き取れないところとか結構あるんですよ。なんか仕事場で話してて、なんか英語喋れるじゃんみたいなお客さんと話してて、そういうのを感じるんだけど、でも友達と実際ね英語で喋ってる時とかにあれ全然わかんない、聞き取れないっていう時もあるので、ちょっとそれが唯一のね悩みというか英語の欠点なんですよね。今のところなんか日常会話がそこまでうまくできないっていうのが。で最近あるアプリを紹介してもらったので、今日はそちらの方を試していきたいと思います。でそのアプリがこちら CAMBLY っていうアプリです。詳しいことはまた後々説明していくんですけど、とりあえずネイティブの、方と英語で喋って練習できるということなので、これから早速それをやっていきたいと思います。緊張するんだけどやだーってなっちゃうよね。なんかやっぱり英語ねちょっとできるようになってもやっぱりこれ緊張しちゃうよね。人と喋るの緊張しちゃう、じゃあやってみます。緊張する。ちょっとドキドキしてきた。いきます。Hello, how are you going? Hello, I'm good. How are you? Good, thanks. My name's John from Australia. What's your name? My name is Seigo. Nice to meet you. Seigo. Sounds Japanese? Oh yeah, I'm Japanese. はじめまして。Yeah, はじめまして。If you are okay, so I wanna record this conversation. Okay, how long do you want to have this lesson for? It's like 5 minutes. Oh, 5 minutes. We can't do much in 5 minutes. It's What do you want to talk about in 5 minutes? There's It's not like- much I can... anything is okay. How about I show you Uh-huh. what I would normally do in a lesson? Yeah. Is that Yeah. helping? Yeah. Okay, so are you recording now? Yeah, I'm recording now. It's okay? Yeah, okay, that's fine. So basically what we normally do in our lessons is we read articles together, okay? So what I'm going to do, I'm going to send you one paragraph, which is in your chat, and I'd like you to read that to me, okay? Don't worry if you make any mistakes, but what I'm going to do after is I'm going to read it to you so that you can compare the way that you pronounce all the words to the way I pronounce the words, okay? Okay, so start, please. I have to read this one, right? Just read that to me, yeah, and then Okay. I'll read it back to you. Alright. There is a doctor's job in a small New Zealand town that no one wants. It pays US $265,000 a year. There is no weekend work, and houses in the area are cheap. The job is just 4 days a week with 12 weeks holiday a year. The current Dr. Alan Kenny is leaving. He cannot find a replacement for medical company also could not find a replacement. Dr. Kenny thinks people want to live and work in the city and not in the countryside. Okay,
so now I'm going to read that back to you. Okay. So just listen very carefully. Okay. There is a doctor's job in a small New Zealand town that no one wants. It pays $265,000 US a year. Okay, so you say the number first and the currency second. Okay. US dollar. Okay. There is no weekend work and houses in the area are cheap. The job is just 4 days a week with 12 weeks holiday a year. The current doctor, Alan Kenny, is leaving. He cannot find a replacement. 4 medical companies also could not find a replacement. Dr. Kenny thinks people want to live and work in the city and not in the countryside. So I'm going to ask you what the word replacement means. Could you tell me? Replacement is changing. It is like a change, but let's be specific in this situation, okay? So Dr. Kenny's working. He'd like to quit his job or retire, okay? So someone else needs to take his place. Yeah, okay. So the new person that will take his place will be his replacement. Okay? Okay. What does the word countryside mean? Countryside, like rural. Yeah, exactly. So it's the rural area. It's the equivalent of Tokyo being the city and Nara being the rural area. Okay. Okay? Yeah. Normally what I will do with my students is recommend that they have a 30-minute lesson with me. And that gives us enough time to do a full article and to go through all the aspects of that article in depth, okay? Okay, any questions? This is my first time like using CAMBLY. I can like understand like little bit like easy English and I can listen, I can speak a little bit, but I think that sometimes people like can't speak and listen English well. So those people like trying like wanna speak like English is what you guys doing for? Okay, now for the more basic students, there is a translate function on your chat. So what we would probably do in that case is we would communicate more via typing. Okay, so we bring up your native language, which is Japanese. Let's say I want to say, how are you? So I would type, how are you on my screen, and it will come up, o genki desu ka? Yeah? Oh, yeah. Okay. All right. Yeah, so there's a visual. Okay. Visual in your own language. Then the student can type also in their native language in the translate tool. It will be translated into English for me. So we can do a communication on that level, which is the very basic level, okay? So helpful. What I do also suggest, though, is for people who are beginners, they should try to look at our tutor list and find one of the teachers that also speaks their native language, because that will really help, because the instructions can be in your native language, okay? So that's very highly recommended. You'll be surprised. We've got probably close to 3,000 tutors, okay? Wow. So I'm sure that out of all those tutors, there should be some people that will speak your native language as well. I'm one of these tutors that speaks 3 languages, okay? So I speak native English, native Italian, because my parents are from Italy, and I'm also learning the Thai language, so I could probably speak, basic Thai to my students as well. Any other questions? I think that's all. Okay. Yeah. Well, it was very nice to meet you, and thank you so much. Hopefully you can share this to your audience, and they can come and try us out. Yeah. Thank you so much. Okay, またね。はい、バイバイ。また。バイバイ。そうね、来て。緊張したね。でも頑張ったね。頑張った。もうさ、電話であるとなんかさ、出てこない。言葉が言いたくても。多分ね、英語できる人とか見てる人もいるかもしれないんだけど、多分ね、その伝えるときは自分は結構もう単語でぶつけちゃう。でもそれでも分かってくれるじゃん。完璧なね、文法じゃなくても全然。
伝わるし、そうだよ、それで理解してくれるし、すごいいい先生だったじゃん、すごいいい人だったね。本当に優しかった、ですごい丁寧にいろいろ教えてくれてたね。めっちゃ緊張するけどやった後はすごくいいなんか達成感っていうか、ね、なんか久々に頭使ったって感じがした。できたじゃん。もうすごい汗びっしょりでちょっと簡単にねこのアプリのいいところっていうのをちょっとだけ簡単に説明してきます。でまずさっきやったみたいに本当にボタン一つで予約なしでもうどこでもつながれます。だいたい5秒以内とかにはもう先生を見つけてくれてつながることができるっていうのと、あとは、自分は今回初めてだったんだ。他にも結構 TOEIC とか TOEFL 勉強してる人用とか、あとは仕事とかで英語を使う機会が多い人とか、これから英語の仕事の面接があるよっていう人のためのなんかものだったり、多分いろんな先生がいるからそれに合った、キャビンアテンダントになりたい人だったらキャビンアテンダント経験したことがある先生とかあったのいる、そうだからなんかその先生にコネクトしてなんかどういう質問されたとか、どういう言葉知っとけばいいとかも質問できるみたい。で今の先生は3カ国語喋れるって言ってたじゃん、そうだから英語、イタリア語、そうタイ語だからそれぞれいろんななんか先生がいるから、それ自分に合った先生を選んでやることもできるみたいで、あとはなんか一応ね、ここ新型オンライン英会話って言われてるみたいで、パソコンとかスマホ、タブレットとか、全てのデバイスに対応してるから、さっき自分が携帯でやったようにこんな簡単にね、もうこれバーってパソコンなんか使わないで、もうできたりするから結構いいかもしれない、でここでお知らせがあります。でこの動画を見てくれて私たちのチャンネル登録者である方だったら、なんと無料で15分間この今日やった英語のレッスンが受けれます。15分って人によって長いか短いかってあると思うんだけど、自分今回5分ちょっとめっちゃ長く感じたから、結構たっぷりだと思う、15分でも。で下のね概要欄にその URL 貼っておくので、そこから飛んでもらえれば15分のお試しができるので、ぜひやってみてください、ね、もう本当は最初すっごくね緊張すると思うんだよね。だって最後もなんか押すのそうもうやだって感じだったけどでもやったらで大丈夫だったし、ぜひやってみてください。じゃあこの動画面白いと思ったら、あとCAMBLY楽しそうやってみたいと思ったら、ぜひ高評価の方とチャンネル登録の方お願いします。お願いします。あと忘れずに下の概要欄のリンクから飛んで15分のトライアルをやってみてください。ぜひやってみてくださいね、あとはSNS ブログ TikTok のリンクをチェックしてください、お願いします。ということで、じゃあまた次の動画でお会いしましょう。バイババイバイ。